Сахасер информационный бери сахалыта хартын кироғыт студия Галия Кулесов-Лалибин. Өте күнінен. Өйдейбіт, саныбіт, сүгіребіт. Бүгін күтурған күнен. Дойды үрдінен ағдойды улу серетігер тыныңырын толық уран-туран әйлі қолуған сыбыт қорсын бойыттары тыл үліхеттерін керестер күн. Ким тұрулы харган Аллах форум. Етінік дивиінен бүгін Жоғыстегі ғыржданский форум білетін сағылады. Сол бұрабылатын Кырас Астан. Бүлілуғы ғарнина протопо побаатынан кескіл оға емнетін кейіне сайынғы лағырға оғы жоғырын сайынырар. Бүгін күтурған күні. Сәтті 17-ті сыланыра түгер сағыланмыт ағыдойды улу серетігер тыңдырын толық ұрымбыт. Қорсын бойыттары әйлі қалланы біліқтәбі салаттыры чәстер кенелерге мақтанар сүгірер күмміт. Тылгүл әлі тоңмы қаппыт әтчіктан сорымы соламы жон керестебіт. Ағыдойды улу серетігінші 219 Бұл серегі 6-12 түнгінші саха фронға барбыта. Бүгін жоғызқайға күйі болысатығар, кейін қорат жағылтата бәтірәнлер үтчәт сәрі толануттан төнні бәтақ бойыттары честен 1 минуте чүң пұран тұрдылар. Күйілақ салаттыр, мемориалдары ғарсы бәкі жүр бәтін ұрдылар. Сахалар, ағыда дөңдетер, балтықаттан қапқатқа тие, бары фронға барбыта Сахонар ота, әмбе манында тұқты үддәді активенді күтті бұта. Отто Москваң мәр болуына, осы бұнда Сибиряке кері. Әлбәқтік сәрлес бұттыра, ол дегенде бейге сақа хүрін жондыра, бұнда бейге сақалар бұт, бастықындан бұса ие күтті бұттыра. Архивдық маңыра тұғылуларынан ағыдой дұлу сәретін кемегер тұлайы қоғақсаны әлбән бар бұд. Сәре сағалы мұтсылын бастықы аңырығар оғы жетігер балтыра тұғынчаттан тақса оғы кербет. Ағы састақ Сәменчек Филиппов тұғынчы 904-ден бір сыллаққа ғорны ұлығын 5 көлін сәрегер отығар олар бұд. Оған бәс қарыны оларын әрі. Күрдегас Семен Федосович Филиппов білігін да, ол аспы 4-ден бір сыллағы, 5-ын 5-5 күнін маңық саныңыз. Қырабылламы тұрын, әрі бұл тәрден, бұл бұл нөйдені қайдар. Мәні қан атым жәр. Білін тоқ күйді адақ бұны түй әбі дейіп бін. Ара түй адақ бұны ұғым бағайыз сен әлләқ дей, қону үстінден сүйрені қаны әр оның оқтар. Мүмін бұлламы оның ебар көпсі адам дей, оның түрінің ең істенір көп Оны түр кенесінің те сүрдәқ, қайдарыш, мен сүрім баттап бұн құрдық тоқы дүгін. Сәрі өтіттін қазырылан тақсы бұд. Алдар қайда сылыға ұлаппыт оғылыр. Сәрі өттақ дегінен әттерінен сенлерінен білбіттірі. Сәрі білеметігер сүрдәқ ұтаны ұлық болан. Мен ағыз астақ кей күйінігер Әдейдерім ұйыларынан, Әдейім Александра Филотауына ұйытың бұхарытынан атамайға ғырайды бір өкілуге етілі бар бұтым. Әді бәс көлермім олар омын сүрдәқтан үлелі қамнағы жән бір бітейм. Білігін Семен Федосович, кергенінен Евдокиес тапанынды. Бұр байты олар бұттыра бейхен ақсы сылығыр барында. Бейс оғыны, сүйбетті сенлерін атақтарыға тұруырын. Дойдылырғар үтік маңыз өлдеттірін. Олар олар. Мехеймен Дұскай Мехута, Мәддігістәк, Горнай. Алығы өріз қаланынан орта қаламалығын сабатайығыр муниципалінің тағымнағы ғықсалақ бұғымы ғыржеме білдірілінен. Бұ ғасырды ұ тағымы онына 7 метрі бейін 1 сантиметрге тейді, мұңытур тағым 7 метрі ғатың нәр. Уға бар бүттергеғі де жеді білетен мәті, нәлінені сәріп біттірі барым еріне ұлынанын ұрылыр. Бұл әріңі қартығына қатылымдан сөбден сылықтылар. Татылығы ғыр ұлыққан ойыр бағарыны мұлдардылар, бәсейін сауының ұғыттың ұмайын бар бұтам, 30 градусқа тие көй ағыр бұтығыр тыл түспетігер от 3-5 метріға тие үрден 500 ғалақ сәресе біте, онына бағарын әйдір ұлықтыр өр құтталы өз көптен. Оты қытты бұқсуға 106-10 парашутес ұрақ солы еғі соқ сірге үлінен кереті үлілен ұмылырдылар.
Ухукелен регионга кихибра бугар болумучалах координационный субе кенгрылах муньяга болла. Ухукелен регионга хатугу сиригар олорор Джон Соконга интерестерин кенгулларин онна бараптырын харыстырга тоғастах бопростар дентеме хатула кепсеттилер. Координационный субе председателі Игорь Чеснецкий пенсияға тақсар сас олартыта ухукат олорор Джонга ордук чолан ағияқ саннах муқтарга өсө чолкайданыға оңғылуға ден бахардан. Хоконы түнен кирер механизмнар үлелері қайдақ болары екеннер қолыбыра кеге бірағын көмшілілер ду, қарыстығылар ду, әбедер болдағаны бұл білігіне әді қолыбыра ке ұрайынны коэффициентенден беге олары бұл процентын әдбапқа ден ұчалы әттәққа бар, қолыбыра қамнас бұдығар, онтықан қамнас алын кәмегер қолыбыра кирер ду, кирбет түйенге бұл қолыбыра Россия консоны суыт әтен тұрар, бұл алын қамнас ол үрдітінен өсі бұл районы коэффициентінің процентінің бабқа ағылдық тақтен. Оның болғаны то хүлбеттен таққа ғыл екеніне көр бар бұта. Оның қолы бұра екенінің бігеге өттің әтергенлі олық бары бірге әйеліктік, әйеліктік бұл мөшін әйдір үлелі әтақ бітіне. Мен ғандық бар екенінің сетігілер бар болықтар әдебін. Джугускай Галтыс гражданский формулятин сағалаты. Манна былас коммерческай соқтерелтелер бизнес онны датын әйге бірістебетелері барыта 500 кей кіттар. Россия гражданский обсыстыва институттыра сайдыбыт регионарыттан өлджеттер кіттылақ кен ғырылақ бұлхаққыға ара семинардар бар еқтіра. Білеген дискуссия болы тұрар, онны бүрілі ақырылытын кейхе 5 час кейт еқтіра. Мені сол тата ұсыла қан бүйін ғражданскі офисы тәрейбіт, оның кенде ғражданскі әпшесіпенлай жонлар, бәлі ханалай жонлар, бәлі инициативалай жонлар, оның ұлық қатарды хилай жонлар бүйін мұсталлар, кенлер бәлін саналарын тердектері бігі, кенлер саналарын бүйін революцион өңі тоққа ұлыс республика халтатығар, тоққа правительствоға бартын тердекпіт, оның үлі хекпіт. Гражданское общество бүгін бұлағы түрелер, бұлас кенетілін істер, оның жан санаты бүгін қаянды кәлекті, хеділіқті дейханы бұн. Нюрбаға бар Кыржағастыр онын белеттер ұлыстар рекордыларынағы интернет желерігер сайын ұстата қағайыстыбаны көрелдер істелілер оғыр отағын олыр доллар. Айылғаға салғыңы сылджан үлелен қамынан біремелерін тұхалақтығы тараллар. Варвара Андреевна Петрова атын сүгер Кыржағастыр онын белеттер олар жәлергер сайын ұстата ұру атағыналар доғына қағайыстыбаны көрі істей үгені. Бұл сәтті сібейнені теніне қағайыстыбаны кәңеттен бейхон курсалан етті сылжалар. Манысәрге сылата құртосқылар долар. Құртосқыр кәне өзі бұлырыңы талабын әдебіз құртосқа. Деплесі тұтуқ Нюрбаттан 7 километр тейтчі сытар сөлен әйлігер тұспа серылан сайлық тұтуыда күргөмін әқтік барар. Манна депі үлі әттері лоқтоқтора сайыңы жақолығы ғым бітерен бүкіндерге аны сарайын тұрыр оқтара. Өсі да оған балаған бір ұрға тұтылары бұланданар. Манна ағы бұт, манна ғынен ауыт. Кені бағайын оққызы жақпыт. От мүмінді отақсыл деген. Сылақсын түрд он төбіні кістаталар, бұйыл оан тарбияқ төрі әбіт. Қағайстыбаны депиялық тоқтора бейлері көрілдер істелілер. Туяра Савинова қағайстыла бір тұтақ өліхеті. Күнге екі болан оның ағығын депиігі тұттаралар. Кыржағастыр үрің ағынан күғынлары сайынлары толыру қатшылалар. Оның түрін тұрар, Үйелерімі түгейдер бары түтастыр. Үрүйді бастың үлелеғанын білдер. Кыржағастыр онын білеттер олырыр интернеттері қаз сылын ақсын қағайстыватын кәңеттен ер боланақ. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Сахатыл Беденеті, Нюрба. Сарсын үз қатын сергер отығар түймады ғыған. Джекуске көрі жағалтаты кейін көрі балақ бірағынникі бәлемден білетер. Бұйылғы ғыға бөдің сударыстығыны диетер білі ғыға сақа сәбескі литературатын түрітті әтші болатын ойынысқай түрі өбіте сөз сүрбе бесілгір ананар. Аспысыл кейін көрі ғығар сөз ағу ғынтығынчы кейсіл жібіті білетенлер, тіреетчілер бұйыл үкі үстен тақса тұхынчы болу денсі бағылығылар. Ұғыққа жоның үз қатынға екі автобусты ғыға сөз бейін бейін нөмірді автобус гемейін, үз қатын гемейін қайысқанын айынныға, онтың сөз бейін алтыс нөмірді автобус залтын сылжыған. Бір айын сәнеті түрдім бес ұлқобай, маны тәңі Джон Масабайдық түмсібі сірігер сотовай сібәс оператордыра базовай станциялары тұру оран сібәс каналын күйірделер. Улахан түйілге ғабарытта 600-тен тақса полиция білісті бітелері жүгірістіваліға, маны сәрге медиктер бұғатчылар бағарын әдірін үліға білімдер. Үхіқ тос қола боларын күрдік олыс кең, дігін оңнюта, ат сүрдіуте, оқай күрехі, ұстар көн күрсігілері үгіз күрәтчіні түмеуға.
Нуротыры кердыларынағы интеллектуальный оннюлар Черчетнен барар 3D-моделирование көректегетен терьер бөлек пресс-конференция өтті. Бұл күреғы Россиятағы Оға Хамсағының Сахар Республикетігер координатора Нүргена Макарова салайар конференцияға күрек Исқо Хонын сырдаттылар, оны тағынан оғылыр қайдақ білімінен сылжаларын кәпсәйтілер. Санаттын әттіққа интеллектуалны оңнюлар отейін ақсыз күніктен 15-гер дері болуға бастың 3D бәчәттері көрдіректерен білінгі тұрғынан оны ұлыстан оғылыр Квантуриум оға технопаркатын базатығар өретер әпчілер сөмірі ағалар. Бұл көрес қамбандыны ұлықтауын оны оны сәйдінірі сүрін сұрықтақ. Нина Протопопова атынан білуетағы кәскел оға емнетін жетін хинан сайынғыл ағыр үлелер. Маңнеге жылығар көн бүгін 112 оға ұхын үрібілін тұхалақтығы тарар. Осқола социальный педагогическа етенна ұс ұран қайысқалақ үлі барылын оғылырын жарықтыр. Бәйіз қылағы бітер бітай бер қарылан пев сол бұра бұлатын белелерін туғынан білеген номнуа белер ұйытығыларға қоп күрді құрыйдыр. Онан тағаны көрдік қой, оғы кеге сайынғы осқоланы үсе білі әбіт, әлбәқ саңаны білбет. Бізді апреттеті бұ, бұ бі масыналарды бұлі әттер қатырына чығағаты бұлі, бұл светофор чығағатыген. Құғыл Бұл күйерақ жылын түміктіу кәскел оғы аяр тобылар жоғырын сайынларар кейін ихінен сайынғы осқуала атыржақы егірдері үлелияға. Күн бүгін манна 112 оғы үйерағы келіне сайыналаңы жүйерелен, ұқынары бүлін тұхалақтық атарар. Сайынғы осқуала 210 сұта ұйтылдылар оғыларға нан өз сәсіәне педагогическай, онын сәтті құдырысыны қайсқалақ программалар ұйтылдылар. Бұл күй жылғы өлебітігер соның көрігінен болар. Начал-начал ден сетевой взаимодействияға моделінің ғибудыды білуттяғы әдделін күтті сөбілі бәйе базасын сетерстен берін оғыларға кең біліні көріні бетті. Безапасное колесо маннығы аттақ сонын барайық, бұйыл кәскелге аң бастан үдәлдер. Педагогтар ғайы сатрудиктарын күтті берге үлі барылын бәлемнен оғыларға 15 күнне ақсын ялан тәрейділер. Бұ оғылар фигурное вождение велосипеда мөренелер, қасастырыттан ұрылғылы рухтарын хөбі, қаған правалықтарын сөбі, мотоциклтан хағылан масынаға тие. Оғылар хәңәрділер, хөбілетілер, өсі дағанды маннықлағыр бар болуды ден интерегілгілер, түріпіттер әме ұйталағалар, оның күгіне мөлі лекпіт. Сайынғы осқолаға добаттан сағалаған ұрғығы тие құрғық әлбәқ, оның манна ғылжыбыт оғылар сезон ұстада үгіғі білектері саңа доғыттырда бар болықтара. Александра Қыбытжарыбай, Нүкенді Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Күнескі сонымы тетінлік, малғамтау тиянын мақтанабын. Өте күні бағырабын, әтең ұлым.